March talni 2 salmari. Chongbari lekhama salo Bishalgarh SDM office o vote lekhama jagao thangmani ulo phirok phuru Choriram bazaro kasui bujakha takhuk Sujit Debbarma. Aboni bagwi tini bono bini nukhungo thangwi naikha 17 Golaghati-ni candidate borom gwnang MLA Manav Debbarma tai 19 Chorilamni candidate MLA borom gwnang Subodh Debbarma tai bono je mansak kheswk chubai laikha borok. Gari bisingo khe helmet ma thubli last o. Gari bang a gari no thubli no. Borok siniya. Phaikha sir oro tini. Tini chwng ma phaikha, dophano hamjaknai, jatino hamjaknai, chwng kaisa Tipra Motha bodol, Bubagrani dol wngwi. Thangnai counting 2 tarigo. Bishalgarh o counting thangmani, counting pai phirok phuru BJP tei buini bosong bororok phai phuru bono it bai khitarkha, khitarmani pore bini orogo dukhu mankha, mairok kaham khe chai manya, bini health khub condition khub kharap. Bono khwnawi ang khwnai tongmaliya, ang khoroksa elected member, MLA hisabe phano. Bo ani bagwi se jan rwo wngkha, ang bo bono naima phaidi. Abo to manobik jinis phano no phai tini ang bono naima phaikha. Ang bono asa sana muchungo ta wanadi joto Tiprasani logi tongo hai. Maharaj se tongmani tongo. Tiprasani logi tongo. Tini joto kisa wngmani thang nainai. Ta wanadi. O thai, o je bo dukhu manani thaini mung tamo o jagani? Surendra Para, Sujit Debbarma wngkha, Doiram Para bisi. Golaghati, 17 Golaghati.